Nyob zoo tsoom phooj ywg na, hnub no peb ua fawm thiab peb noj phas pas. Ua qhob noom noj thiab, ob tug no tab tom txhuam qos ua qhob noom. Ua tab sis mas tshav kub yuav pheej noj. Es kaim dej tso saud kuv tau rhuav taws xwb. Txhuam qos ntoo ua qhob noom noj. Kuv nyiam muab paub thiab. Tsam no tej zaum ntshe twb yuav 12 moos thiab os. Cov no, cub qos liab ua qhob noom thiab. Koj cub cov dub rau hauv qab los? Tshav kub dhau ces tsis xav rauv taws li. Tshav nej khau ntawm no. Tom phais ntses thiab ib co zaum haus npias si ntawm no. Ub, cas nws koj dub dua na. Phais nyuaj kawg puas yog? Ntses ua phas pas. Pab no noj qaub haus npias, pab no. Pab no tshev. Thiab tias mus tsis tau lawm ces kom nqa ib tug no ces los ci ib pluag xwb no. Ntau nws nyob nws. Ntau ntau ces siav mas. Ntab tas. Ua cas cov ntawm koj laws tas lawm? Ntses. Ntses los ntses. Khuab fawm os lawm. Ua, mus zim koj na, tas tais koj na. Los. Me mus no es txaus ntshai luaj lawm. Koj no tas ob tais ntag. Ib tag nkaus tsis pom tas li es. Tam no kib cov dawb dawb puas yog? Phoj noom kib los dab tsi kib li lub tam no. Phoj noom qos kib thiab. No tsis tau ci yog. Ntshav cov tawv no yog. Kua txob los ntau tas tas thiab. Tsis tau xuas qij ne yog. Nej txiv kis peb, no los xeeb mus khawb dais, Kom xab npias tuaj ntxiv no los. Lawv kuj pom tshuav mas tshuav ces tsis ntab. Mus npias hnub no, mus xeeb ntau los pab niam ntawd poob mus tsev.